Tamai honoi kai ea. Hoa ngā ene whakaawho. Ki lua ingutu o kurea. Ke talai langi langi. Mo e poto ao awhio. Hei kai te mau pahi. Hei kai te mau whiu. He ui ki ho awhio. Ke mau whawhetai. Ke mau whakamalo. He ku i kai ai ha taimi. E ngā tai. Oku i kai aha taimi e osi ai ofa e a Fiona kia ki mau tolu whahinga o e tangata. Pea koe mau ui ki ho a Fio, koe mau fie fia, i ho o whakaikuna e ngahi whatongia ko toa pe, na e whai aho no whakatutu he tangata, kai whawhitai. Na e whakahoko e ho a Fio, pea mau fie fia ai ke whawhitai ki a te koe. Mau hanga atu eiki, aho kua laka i mohono ngahi whatongia, whawhetai. Nai whai e a Fiona ano whakataula ma mohono moe wholau, ai mau whanonga. E whiawhi koe ni ko ke toi whakatataha i mai ki mau tolu, ke mau whelonga ki he api ko where ai toa. Ko uhi pe, ko siu peri siriwa o e ako anga. Ko heni e kau whai whekau, o kui heni e si kau tauhi whanau. O kui heni e ngahi yako anga. Ko hinga be ke mau whai ha whakalangi langi aki ho maure o hei ilo. E hoko ia ko ha inse nisi nam kakala ki loto tatauna. Mooni o ku whangatangata pe aki mau tolu. Ko e whahinga o e tangata. Ka e tuku mua ke hoko e mau whehu i he whiawhi koe ni. O ku mau tānaki mai ha ngahi mea rea, ke mau kau whakataha mo e puna ke, pe ange mai, e awhe ho mau erelo, ke mau tala, ai langi langi aho awhio. Tuku mua eiki ke hoko ai whehu ianga o e pōni, ko ha whehu ianga ia e hoko, ke i tanumaki ai ai merino, tanumaki ai ai uo ngataha, tanumaki ai ai whekoe i ho mau wahe whonuani. Ne o ngope uku i he mau i he ngahi whungawaka kehe, o ngahi whare mama. Ka aku mau maama taha pe, mei he mai a Fiona. Ngai whawhonga mai a Fiona, tāpua ki mai a whiahui anga o e whiawhi koe ni. Ka ia iha ngata, ka ia iha osi, ka ia iha tutuku ai whiahui angani. Mau kei kore peho lau maari e. Tataki ki mau tolu he ngahi whanonga anga. Tuku ke mau au sia ho mau ngahi whakoutu anga. Uri o e pō mo e ngahi whaingata aku loki ke mau ngahi mo ui. Ko ia teke hanga teke i ai whiri. Ka ke tuu tawhaki ko mau whiao. Awe ai ki mau tolu ke aho apongpongina. Mono ngahi whatongia. Mau kei kore pe ke tau tā kaua. Ka mau hao me ngai whiri, e uri o e pō ku mau whanonga ia. Tau whanonga mo koe pia tari ai lotu uhake atu. Kore katoa ngai meani, ua whasi isu Christ ko alo. Ka ako koe pia mau whamui. Amen. Tapu mo e a whio e o tua o tau lotolotonga. Tapu mo e kere apiko where ai toa. Tapu atu whetu ngingila, maha matapure. Tapu mo e tahine tau po ou, ku maha alotu. Tapu mo e paresteni, kau taha ai kau whai ako mo e ngahi mātua. Tapu mo e kau tau hi whanau ko toa pe, ko tau kau whakataha, i he o wau, si uperi siriwa, oi api ko where ai toa. Tapu mo e kau pure ako, kau tokon pure ako, kau maa e kau ngā ue, mo e ngahi whanau ako ko toa pe, me i he ngahi whare mama, oi otu hapai.
Pe foki a e whatapu. Ki he whanau ako. O e api ko where ai toa. Kore mua ke tala mo ka apu i e whatapu. Ka omi pe hangofua. Ke whahoko harea taritari. O e whiawhi koeni. Ko e mooni he mooni. I longa ha kātoanga. Ko e fua o e kātoanga. E tala ia. I he tala teu o e kātoanga. Neongo ha kātoanga e whatu. Ke pau. Pea mau. Ka ku omi he tala teu. O ku whakailo i longa ua. Pea koe kātoanga ia. Hei kai au sia ono tau mua. Ko e whatongia kotoa pē, e o mai pē e tala teu, ai anga, mo e natula, o e whatongia, pē koe kātoanga ko ia. Pē au pehe e taulo nuku i he pō koe ni, kua whakaha mai, e he tala teu o e whiawhini, kua mau, pia na e pau no whatu, o e polokalama o e pōni. Pa hoi au kupehe a e whiawhia, ai api ko where ai toa, ke tari le rei, ai tāhine tāu pōu. Kai umaa ai whānau ako, o ako angoso o se fō. He tari whiawhia, mo e tari le rei, ai whakawhi na e whai atu. Ko hi ngā pē, ko e wheo hi anga o e pōni. Pē voki ai whiawhia mo loto maa whāna, ke tari ai kau whai ako, kau maa ai whānau ako, o yongo korisi, korisi ko tau whaahau mo pilo revu. Ai tari whiawhia, ai tari loto le rei, ai whakawhi, kua whakahau ko atu ka te kumoutolu, kai pēhe whoki, ki heiwhi au ngō korisi, ke tau kau whakataha. Manatu, tau whunga waka ke kehe, ka tau taha pē, he iki ko si sūkalaisi. Pēku pēhe ai whiawhia, ke tari loto mahawhana, tari loto le rei, ai kau whai ako, kai pehe ki e whānau ako, o e koristai lulu. Tuku ho mou mo ua, ka moulawa mai. Kouhi koe whakawhi, nai whai atu. Neongo ko taimi ku whai ngataa, tau mai ni koe aho, ka koe polokalama, i he uri o e pō. Ko iau pehe, ai tari whiawhia ki moutolu. I ho moulawa mai, ke tau whiohi, he koe whiohi ai whānau ako. Pe au tala mai e he tohi, ka whakataha toko ua pe toko tolu i hono hua wha, tenei ai ke tā puaki. Pa koe tau whaamu ia, o a whiohi na eiki, ke tā puaki i, ai whiohi anga o e whiawhini. O atu whoki ai, tari whiawhia, tari roto mahawhana, pure ako, kau whai ako, kai pehe ke whanau ako, o e api ako o whamooni. Neongo ho mou tātā te fua, ka ne kai te mou lau. Kau ku mou kau mai e whiawhini, pau kai whiawhia, i he api ko where ai toa. Pehe whoki ai, honga ia ke tari whiawhia, tari loto mahawhana, ai middle school, koe ako ai siasi o si sūkalaisi, o e kau maoni o ngahi aho ki muini. I he kau mai, ke tau kau whakataha i he whiawhini, tau mua pe koe whiuhi ai ngahi whare māma, koe whakakau ia o e whiawhini, koe whiuhi, ai ngahi whare māma. He ku tau tāna ki māma pē, me he māma pē taha, koe māma e o tua,
kosi su kalaisi pa ko whakawheta ia o e whiawhini malo ku ke iulo mai a ene mama ke whai mea e esi a wahe whonua he ilo e ke i uo taha ke i toka ringo a e merino i e wahe whonua hapai neongo e tau funga waka ke he pa hoi au ku pehea e whiawhia ke taritari loto maafana ki motolu kotoa pe ko mou mea mai ke tau kau whakataha i e whiawhi ko eni kai lava ke i toka e merino i o tau wahe whonua pea hoko ai polokalama o e whiawhini ke inu merie ai wahe whonua e hala whanonga pea tau whatawange e ke i tu uloa pe atonga o tuputupua tawange mo e lau maria maonia ni ke ne wha o whare i he whehui anga o e whiawhini pea ne tāpua ki mai ke whonu ke resi ia mo mohu tāpua kina rewa e whakahoa Whamalo ni ki he te udalahi tangata i ono whakahoko ai lotlelei ke te tautolu i he whiawhini pea mo e lea taritari hau eki mo tau ka inga ko e nga polokalama fo na fo tutu i he whiawhini na fai ahono tala noa i e he kaupule ako ka ko e whiawhini te upule au ki a te ki moutolu tau whahau tau lak teke i e ki isi uperi ka tau teke i homo wala noa so sefo tau lak teke i mua e ako maulunga hapai ka tau teke i he tau fo ou asanga to so sefo pe ai hele pehe te upule ki ate ki moutolu i he poni ko fepe taimi o ko wongo ia te utoki fie marie ko e tau toki fe unga ia ki he poni feng marie ko ni ko le atu ke matanga ke kata ki mo paspasi mai mua ai ka wifi ai ako malunga hapai o se autake atu ki o mou kautaki o ko whakawhiawhia ko ia ko e wakai atu o ko tau ka whataha i he whiawhini pea lava ke hātu ki he ope o ko tau uo ngataha pe tau merino i he eiki i he uraki takai pe ko performance number 1 Hangai ko proklama ko tufa or the round 1. We will be having Habai High School Brass Band as our first performance for this evening, followed by Tailulu College item. Tailulu o ko tuipe na e overhead ni ma ho mo teu. Tau whahau mo se Josefo mi tolo of Amoni o ko tuipe na e overhead ni ma ho mo teu mai. Ko e polokalama na e tufa atu na e aitemi pētā. Ka hange ko e whakatala noa ane nai. Te upure au he whiawhini hono o mai ke u whakatau ke i he whiawhini. Kai ke he. Brass Band of Habai High School will be leading us with our first performance number 1 or our round 1. Mr. Sokoletti and his band.
breakfast hari-hari awani ai Hawaii. Tanaki mai tau pale, ukai tau mo ua ke totong. Te tau hoka du lewa ki he performance ai Tailulu College. Manatu i Vatikani, ko e taha pena, ka koutu i pe ko okulahi. Kata ki paspasi mai ai College Tailulu. Tau whahau, o kungofua pe whakapale. O ai sio ata-ata. Tuku e sio ta e totongi. Tailulu College with their item on our performance number 1 for our please, can you all give another round of applause for Tailulu College?
Palo. Whamalo ni ki he Tiu talahi pe mo whana wako, me kauwhai ako, pe me he kolisi tailulu, pe mo taulunga, pe mo item kua nau whahauka te katau tolo i he whiawhini. Kona pe mua ki he mea rea ke kataki, tuk mai mua tau fo i whasi, pe kahiri ko ia, te tau tuk hauka tu lewa into our performance number 2 or our round 2. DJ. Kakato ya performance number 1 Round Rocky o Pokalama aya ko item ya kausi ko ya Hawaii High School aya ko faifi ko esa Soretti Fadian makihena na wako ya hiya hoko de ban toko setu ai item Fadiaria ai kosta yulu ya ko la vaya kayuwa bakai ke programa oni ne ko hanga fo takai efa ai ko laban takai uaki takai wa aya ko tau olung aya ai whanawako junior ai Traikifine ai Hawaii High School ia ka lawa ia whariari ai ako ang Joseph ai ako ang Katolika St. Joseph Community College nau Froso ia anau to ia kahire takai honoa hoko mai takai hono tolu aya ko kawifia ai Hawaii High School aya ka kawifia te nau whaiari ai te kahinia hoko mai ki ai Kofamoni Christian College aya ko anga to kai kolo ia ko nau whaiari ai ako Kofamoni ia ko takai whakaosi aya ko tawalong aya ai Hawaii High School ko senior girls noi fekine senior ina kamata ina to takai fausi kahili ai hoko lewa ki kawifia ai tau fa au lo levu ya to ki fausi lewa na ko mamunga sesos faz ko ibuini ai Kolo Middle School ko tu ya por kalama ki oni ya toki fausi lewa ai Fata harewa ai ngoifi ai fi ko ia ai Hawaii High School ka ma ai
kauifi ko ia a tawhaau pe mo pilore hu. Ona whareani makehe, e pehe ki he ngai ante mai e whareai ai. E toki hokarewa ki he rewa malo e whakahauka te ia. E he pure ako lo tonga ko ia o e ako ngā marunga hapai. Ko kolonia Mawhineo. E a hime tuku rewa. E whahauka te e he o moi whi, whatau osi. Pea toki lotu tuku rewa a e te darahi tangata o e ako anga. Ko kerepi tano. Ko tuku e prokalama ki he pōni. E au ku tatalile e kuai pia tolu kapo o wala kita whenasa. Tolu i he ngaru e a. Maa pe ai ata pia mo e a. Ka ko e tau best-friends puka ko ia. Ko tonga laivi hanga tau nai tuai ia. Ko i o nene me mai maha pai. Api ko ia ko pere ai. Holo ako anga maunga Hawaii High School. Kawa ke tau kau kata. Mau best-friends puka ko ia ai. Ko fit ko nima e whema. Ko o lomi te ai. Kumi ai Broadcom Broadcasting. Lava ko atu hanga tau nai. Kami na tau pe i he pesu ko ia a YouTube. O alat wata pe i YouTube ka umaa ai Facebook ai Broadcom Broadcasting. Feku mi pe ki he lai ko ia lau ke tau whina sia ke motor. Programa Superi Siriva ai ako anga marunga hapai. Whamalo i ai pe, ai puleako, ka umaa, ai kaukiuta me whanawako. Ako anga hapai hai, i hono tonia whabanga ke lawa ke tau whenina siaki mo ki motor ko tope i he. Tope, hau ea, ai hauau katoa ngā super siwa, ai ako anga maru hapai hai. High School China Keos Tawolunga, followed by St. Joseph Community College, Floor Show. Te tau hokat lewa ke tau takai hono wā, whawhai ai ni ihi, me kau whawhufonga, pe me i he whanawi iki, ai ako maulunga hapai, pe moe nau tau olunga, hili pe ko ia, te whawhai lewa, ai Floor Show, ai kolisi sangata so se fo ke tau hoko atu ki ai. Kole atu pe ki mua pe tau hoko atu, ko whamore more atu, ko ki mautolu kono koe o ki tu a, mo kātaki, ke mo ngawe aki whakalelei pe tau ngahi mea ngā we, ko ia, ko ngahi mau mau. Kole atu ki he whanau tau olunga, ai whanau iki, ke mo lava mai lewa ki lotoni. Kore peke DJ, ke mai pe tau whasi, i he tau tali ko ia ki kau tau olunga.
ema walfitu poine nima broadcasting lava ke mo wea hanga tonu iho ki iai ke laiwi hanga tonu koe ni whao katua mi he holo koe api ko where ai toa mi he Hawaii High School lava ke tau whenea sia kai mo ki mo tonu i he ata koea o wau koe ni Nē tau pe i tau pe Facebook ka, tau pe ke mo mamata ia i YouTube. Koia koe whawa e matanga. Rebe koia koe whahaka koe koe. Tawarunga koe ni ko takonpure pea o rakoanga. Whanaua. Ako malunga hapai, pamenau tau olunga. Te tau hoka tulewa ki he Sangata Josepho Community College, pamenau Floso. Kolega DJ, tuk mai be mua tau ki foi fasi, lotonga e tau talitali. Kawa tia ai taulunga ai whanau whiwhine Junior Kills ai Hawaii High School kau tau toa tatari ki Floso koia me ai te mea ai St. Joseph Community College Floso ai ako kinau tolu o manake nau hoko mai au toi ki fie mau ngai tokoni ko hia pe ko feitu ko mana ke fa ko Floso ngau me fa nau ki fra ta ang ki toi ki mau ha space la ko hia pe faiva ko hia ako ang St. Joseph.
kamala ke nau hoko mai ke nau tau hi. Ospe hangahi momene chi me hen. Kata me tau pe o ku tatalele ai pe ki mo toro to pe lava ke tau Hinasaki i he e tau reti o Walfitu po Nima FM i he wau Siuperi Siliva e ako ang Hapai High School.
Whanau pa me sangato so se fo. Ole vai o mo hoki tua kosi o lai o mo pale. Se kona tana ki mai e pale a sangato so se fo. Se whamalo pe fo ki ni ke tane pule ako, se sta pediola moria, ko ia ko teu teu, o mo whanau, ko e whakatangi na whai a hono whahoko atu, pe o ku ngari katoanga ai foi one ko ia ko mo kau mai ki tau ka whataha ke mahino o tau o ngataha pe tau ka whataha me ko toa pe mi foi one kata ki boto pas pasi mai bebua ai fa mau ko me sa so We will be moving on into our performance number 3, which is our round 3, and we will be having the Harvey High School Brass Band and Overmorning Christian College item. Thank you, DJ.
Malo. For the kita mahukot today into our performance number 3, Hapay High School Brass Band, followed by of Amoni Christian College item. Panaw to kihoko at ulema. So, Sefo, teu may mafoita. Katati, bupas masimay ay kawifi ay kumalong ang hapay.
Kato Lavinia Latu o mea whakiheni ai pule o Pacific Trade Link ko taimeni o Lova. Whakahaapai mo kahoa ke whakahoa aki ai pule o Pacific Trade Link. Okay, mea whakpen pa mo yung osista ko na koe pa mihe kolisa ngando so se fo Melesiale pe kia David Taufui kataki homo kahoa ke whakahoa aki ai yung osista. Lotoi whanawhiri ho kahoa o ku mea whakiheni pa mo pule ako o whamooni ke luwa tuki ai aho o mau kahoa. Whakakato e taimini kanaki. Ko pule me Pacific Trade Link i hokutua, pule ako na o whamooni i hewe holisi, kung asistahin ng nami ay loto. Malo, kataki. Pas pasi mai ay kawifi pamihango malo nga o hapay. Autaki mai ay mea ofa pamihe Pacific Trade Link pamo na upanga tahafe pamihe pule o Pacific Trade Link ang anesi maitohi ko menachaya ay Pacific Trade Link tuake to ay pe kautako ni tau fahao pe ki Sosefo pe mo tailulu mo famooni pe ki Kola Middle School ay koe teknologia. Tendeu puno. Ia tu ako malung ako hapay, tendeu mai ay Ofamoni Christian College item. Hili pegoyati ta hokat leva ki tau performance number 4 which is our final round. Tendeu mai ki ay tau olunga ay fana finelalahi ay ako malung ako hapay. Hoko mai ki ay atau fahau pilo level college brass band pe amo Kolo Middle School item pe kahiri Kolo Middle School item de hoka ta beke item pa mi sangat of Sosefo that de auto ke hoka leva ke tau pulo kala mahoko longo teu mai DJ Ofamoni Christian College. Malo pule ako.
whamalo ni ki he tangata i ki Puleako o he o whamaoni Christian College. Se no tali ai whatangi na whai atu. Katek motolo. Kataki moto e paspasi mai be mua ai item ai o whamaoni Christian College item. Te tau hova pleba ke tau performance number 4, which is our final round. Kataki te teo mai ai kau tau olunga, ai senior girls, ai ako maulunga o haapai, followed by Nova Haupila Level College Brass Band, Colon Middle School items, and we will be lasting with the St. Joseph Community College. Kore bening ki he tamia, kataki ke tukutuku mai be mua hatau ngahi fasi, lo tonga e tau tali into our performance number 4. Malo. Kataki ke mau pas main semua di kakao tapi yang baru sampai beratul ke Australia kau lupa tidak tahu.
Christina Paletua, pule ako ha middle school, pekone hoa. Mata pule lah fefine, pule ako a TPC. Pauiva, pule ako a Tailulu. Salme katoa, fine eiki o etau pule ako. Ngawale wakiai. Kau kai ke mau e pule ako ave beki he ako anga ke nau toki whakao e mea ofa. Pai ako teo pule ako polisi sa mga sosa ko. Si Smile pule ako o favor. Mano.
ke kau the true crew. Te damos leva ki e brush paint ai polisi tama hau pinolevu kataki mo pasu si mai mura
Willie Heft, Moki Kahoa, ke tau kau laivi ko he poni. Siniwaleka, Willie Heft, tokotolo tau kau whai whatongia ko he poni. Ko mea whakawhiawhia whoki, haapai, ko he kau a tau whahau ki he me tali koula. Pa ihene pehe, whaifi, toi teu mai mo fwoi taha. Ka hiri a sanga to so se fo, pa teu toi o ato i mo fwoi taha ki moutou. Kata ki pas pasi mai, tau whahau Pilo Levu College, with their item on our performance number 4. Ia tua o tau whahau, teu mai a Kolo Middle School, St. Joseph Community College, pa te tau toki whao si aki a tau whahau Pilo Levu. Kadaki mo pasi my boy Kolo Middle School with their item on our performance number 4. Fepo malo fokin ke pule ako pe ke kaungaue mai whanawa ko e Kolo Middle School se notali ai frafe na e whahoko atu katiki mo tolu. Mari.
pa moe whanau pa mi he Kolo Middle School i he kaumo ki mautolo i he whiawhini. Whamare ko ni, te tau hoka tulewa ke item pa mi he Kolisi Sangato Sosefo. Latonga tau tatari ke Kolisi Sangato Sosefo, kole ke DJ Kadaki, tuku mai mua tau foi fasi. Tau wautaki mai ke te pile, ko he toki pai masania. Ai kahoa pehe ke whakapai o whakarea pehe. MC, o atu moaena ki he pule o he walufit point nima ki a Katalina Tohi. Ko ia Katalina Tohi, ko tupe e tiskaune tau laini he poni, ko ia kia ia mea ofa kutuko he te pile ke o atu pa mai feituna. DJ, pui fas. Ki e malfit point lima, ko ia ko e ngai tokon ko to ape, i ngahi whingawe aki o ku whahoko pa moe
ako malu ka hapai pe ke ngahi ako anga ko tope I he foi onio ne gai whamalolahi atu ki he pule o Kautaha Pacific Training pe ke pule o e Walfit Poinima ko ia ko ngahi te popowaki o ku whako pe moe ako malu ka hapai o ko sio au na amofu teu au pito pe mo toria ke poni malo pule ako
Sosefo with their final item. With our final performance this evening, we will be giving this time to Tawahau Pilolebo College Brass Band. Kataki, mo pas pa si Imay ay kawifi pa may kolisi Tawahau Pilolebo. Kolege DJ, tumay mo hataw kifoy fasi. Ilang ay set up ay kolisi Tawahau Pilolebo. Faifi, Watesoni, Mafileo. Yeah, Bonnie. Please, can you all give a huge round of applause for Tawahau Pilolebo Brass Bands. Fabalo atu Tawahau ihe item going.
stand, divided we fall. Te tau hokat lewa into our final performance, which is a combination performance of Hapai High School brass band and Taufa'ahau Pilalevu College brass band. Kadaki mo paspasi mai ay ang oifi ihe Hapai Veu, kawifi ay Taufa'ahau Pilalevu, pe ke kawifi ay ako maulunga o Hapai. Kahili pe ko ia, teu whawhai ai whaiwhi o ako malunga o Hapai, ke nau whahako mai ka tiktau tolu, ha whohiwa, pia kahili ko ia, kadaki. Kahili ai tau combinations item ko ini, pa te tau hokat lewa ki he rea whakamalo, e whakahoko atu ia, e he pule ako, Miss Konionia wharenga mesi mawhireo. Pia kahili ko ia, te ukore ai pe ka wifi, ke nau whahako mai ai pe e tau himituku, pe e toki whakaose ai pe e he tiutalahi tangata ke repi tanoa. Kadaki o tole pasisi mai mua, ai rauti i he haoke.
Me sake William Finepolo, Jowen Mounga, mo ki kahwa mo ki whakapai ke luwa tuia mai tau tamata nafa. Kole penga mali ko ni, ki tau hoka tape ke lea whakamalo, e whakahoka tuia e he pule ako e ako malunga hapai, peka hiri ko ia, ki tau hoka tape ki he tau himi, mo tau lotu tuku. Mahalo. Mahalo. Tapu e whiau toa tau loto tonga. Pea tapu mo e kau whaiwhekau, pea mo haalot o tau kau whakataha e pōni. Pea whakatap ke kau pule ako hono kotoa pe o tau kau whakataha. Pea kōkore ke u whakamalo atu. E tala whakatap kakato na e au whaki he lea tari. Kai ata mo au ke whaipeha ki lea whakamalo no pe. Whawhetai pe ke otua e ne whawhainga maari e me angono kotoa. Kai haki tau tolu ai whiawhi ko e ni. Pea o whiawhia ho mauloto. Ke whawhetai mo whakamalo. Koe uhi koe kau kotoa mai. Ai ngahi kolisi koe ni o hapai. I e whiawhini, ke poupou, koe uhi pe koe ausia, e ki iako si koe ni, e tau e ua fulma nima malo. Oku ato e whakamalo lahi kia te motolu kotoa pe, ai kau pure aku, ne mou whakawhainga maari e mea hono kotoa, ka mou lava mai, ko ilo peu i kahi koha mea sii, ano tānaki mai whanau, tau te whito i he taimi koe ni, ka mou lava mai ke whakamaho i ngai, ai ki apiakoni. Pea ku hounga ki ho mauloto, ai poupou, o ku mou whakahoko, pea ku mahino ia, o ku tau taha pe i haapai. Neonga koe ngahi lanu kehe o ku tau tui, ka o ku tau taha kotoa pe i haapai masani. Hange koe ia o ku tau whanongo ki ai, koe koha masani hakoloa pe koha paanga, ka masani pe i he nonga pe mo fie mari. O ku kai lea feunga ke whakamalo atu pe he foke he si ngahi mātua no kotoa pe. Whamalo lahi ngai whaiva mari e pooni. Tau te whito ki he whaiva e sangato so se fo. Mahino lelei ka te ki mautolu ko ki mautolu ia. O ku mau whaiva mautolu ki kau papalangi pe mei tua pure anga. Pe ku mau whakamalo lahi atu i he ngahi teu hono kotoa pe, tatau pe e kau whaiva, pe he foki ki he kau iwi, tatau pe ongo iwi, pe ko malakai foki e peti pe he ne iwi pe a ana, pe teu peti pe moau ia he ku mau ki kau iwi. Kau ku atu e whakamalo lahi homo lava mai, i he e whiawhini, pe mo e ofatu, kia te ki motolo hono kotoa. Ko e tau mua e whiawhini, ko e whiawhiape. Ko e ahoni na mau ikuna ai, ai aho mau inga, e ua na e whakailongai ai, ai mau siu pe si riva. Toi si ipe ai whakaki whatongia, ka ko e ngai whatongia lahi ne ikuna ai ahoni. Ka whakapale i akilewa e whanau, ai e whiawhini. Ko e ki ofa na e tāna ki, tuku pe mua ke toi luwa atu pe ia, ke tokoni ki he ke mawai peha ki kai ho ata pe ko hina vai ai ngahi kolisi hono kotoa pe na e lava mai he kua mau lava mau tolu ia. O whalahi atu, whiunga kotoa e ofa na e tāna ki mo paanga e tolu afe, te au hiwango fulu maa walu, tawange mo e otua, kene whai tāpu e kina ki tau tolu i ngahi whatongia hono kotoa pe tua ofa. Le whamalo, le whakaka te pure o tonga, ko nyonia mawhileo.
Pea koe no ngā e o tua i au mamau e tatai o atamai ko toa pe. O whakene malu i o mauloto mo mou whakaukau. Pea ke hoko mai ai tāpua ki ai o tua whai o mou malu i he pō ku malu akini. I he uawha peo si isu ka koe o tau wha mou i. Amen. Koe ne lawa kakatoia a Polokalama Festival a ngai korisi i hono whawhiwhiai i hono whailonga ia o e whianga ia o e ngahi korisi koe e whanu hapai aia ko ta'u ang fulmani ma Hapai High School o ne ikuna ia i he pōni ia e whamalola ia tu ki he pūre mo kau whai ako ina tō kau ako tutuku ana wako toa pe mtoro toa pe popo ki he superi siriva koia o nula makatoia ia e whakawangi ko ta na ka whina siaki no tolu i he ngai ea ia e whakawangi ko ta to ina se ngai taini kimo pe a whok ke Tulan House ko ta watu o Whamaro hen ki he kaunga ngau e pōni i a webstar lea ka au maa a pia mo dama whaita ia o e pōni wau manas wauta pia mi he lari o la kama whaipako wakuno hapai pia nene mau beto mea ai no mea